si boorandi, haya me goy da ya gala nduɲɲa. Adishi, hõ iri na care kubay koyne radio wo jindo ga, hala iri ma hin ka care hongandi nda hari kaŋ ga te Somogol dira kanjo kaŋ iri ga care-care ka boyray a ga, a manti kala shandawey kaŋ borey i ga diyey, koyrayey kaŋ da i ga bisa ga koy. Sidi Umar, salaamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iri ga ne borey se i ma salaamu alaykum, i ma fonda ka ngey radio gandi. Sidi, Projet Migrant hongandiyaŋ ra, nga ti macin iri hanga jarkey se? Projet Migrant konday no kaŋ a kay a na sappa za nga da kala nga ma borey kaŋ ga koy Somogol diray te, kaŋ yaŋ ga soolu Somogol diray se, kala nga m'i fahamandi, nga ma i cabe haya kaŋ ga te lakkalawey kaŋ ga hanan tash, kaŋ manti Somogol dira fonda nda shandayey kaŋ go Somogol diray fonda ra. I siiranta, shandawey kaŋ go a ra nda mursawey kaŋ go a ra, ngey ma hin ka borey fahamandi nda alhabar care-carantey kaŋ go no. Ganda taka si boori. Waati fo kuttana, frontière yaŋ ga daabu, waati fo kuttana alhaadima taaga yaŋ ga hin ka huru fonda din bande kaŋ borey sinda i se alhabar. Projet Migrant alhabarey din no a g'i fisi. Care-care yaŋ la a g'i no borey se kaŋ ga ba ngey ma soolu ga koy Somogol diray te. Wo-din la Projet Migrant gonda nga jiiri 3 ne Mali ra. Bamako, équipe fo go no, ne da Gaawo équipe go no, Menaka mo gonda nga boŋ équipe kaŋ ga kay. Wo-din kabo cire, iri ma ne projet wo, nga jiiri hinzanta kulu kaŋ a na te ne ra, coordonnateur folloku nga no ma Juwal. I ga ne a se Vraiment Eli Dikko, a ga te docteur sociologue, ne din da Bamako no a gonda goray. Ne Gaawo nda Menaka, bora kaŋ ga hawgay woyo no, kaŋ se i ga ne Inda Oyas Dikko, nga ti Gaawo chef d'équipe. I na page Facebook yaŋ feeri, i na site web feeri. Madalla, borey i faham, iri ne hongandiyaŋ no kaŋ waati kulu kaŋ iri ma a te borey se hala i ma hin ka honga kaŋ Projet Migrant a ga bare ne, zama nga kaŋ to faakaara wo kala iri ga bara. Hõ kanjo kaŋ iri ga boona iri ma deede, Sidi, kanjo a manti kala shandawey kaŋ borey i ga diyey, koyrawey kaŋ da i ga bisa ga koy haya kaŋ ga te koyrawey kaŋ da i ga ba ngey ma to ra. Wey din ce fooyaŋ i ga dira shandayyaŋ. Aro kaŋ ni na kubay hõ, nasaara senni nda a ga toonandi iri do. Aro manti kala Makam Bubakar Sisawo, kaŋ ga te coordinateur national chargé des questions de migration à la Croix-Rouge. Naŋ da kayna, inshallah, iri ga du a. Amma hala iri ga koy hanga jara aro se, iri ga sosoro lamba hongandi borey se, sosoro lamba 21 82 50. Sidi, nasaara senni ra, a hongandi hanga jarkey se. 21 82 05 50. Madalla, fondo goy. Makam Bubakar Sisawo, kaŋ ga te coordinateur national chargé des questions de migration à la Croix-Rouge. Iri ga boona war ma hã kenda se boyra kaŋ huru nga nda Sidi Umar nda care game nasaara senni ra. Moi, je suis Makam Boubacar Sissao et je suis coordonnateur national et chargé des projets de rétablissement des liens familiaux et des questions de migration au niveau de la Croix-Rouge malienne à Bamako. Monsieur Sissao, quels sont les pays de transit pour les migrants partant du Mali ? Et tout d'abord, je tiens à vous remercier de m'avoir donné l'occasion de m'exprimer sur ce plateau. De façon générale, les migrants qui passent par le Mali vont dans les pays comme l'Algérie, le Maroc et puis la Mauritanie. Donc, il y a d'autres qui passent par la Côte d'Ivoire, le Sénégal, et ça, c'est pour aller dans d'autres pays africains. Sinon, ceux qui vont en Europe, c'est vraiment généralement l'Algérie et le Maroc et la Mauritanie. L'actualité des informations sur le média, aussi sur les sites d'information, nous montre qu'il y a beaucoup de risques pour ces migrants. Alors, quels sont ces risques dont il est question pour les migrants dans ces pays de transit ? Effectivement, un immigrant, à la base, c'est une personne vulnérable qui n'est pas chez lui et qui est exposée à beaucoup, beaucoup de risques. Et parmi lesquels nous pouvons retenir la maltraitance. Nous pouvons parler aussi de détention. Il peut y avoir des allégations de détention. Ils peuvent se retrouver en prison. On est dans un contexte de pandémie de coronavirus. Vous voyez que voilà une personne déjà vulnérable comme un migrant peut être très exposé vraiment à cette maladie. Il y a aussi des risques liés au trafic des personnes et puis des accidents de route et des attaques. On est dans un pays en conflit où il y a beaucoup vraiment de risques d'insécurité. Et aussi, il y a les viols et des autres formes de violence également. Parmi ces gens, malheureusement, nous avons vu qu'il y a des personnes vulnérables aussi, dont les femmes, les enfants. Alors, quel sera le niveau de risque qui peuvent être dangereux pour eux ? Oui, et ces couches, notamment les femmes et les enfants, c'est les plus vulnérables parmi les vulnérables. Parce que j'avais dit tantôt que les migrants, à la base, c'est vraiment une personne vulnérable. Donc, les couches les plus vulnérables, on sait de façon naturelle, c'est les enfants, les femmes, hein, et elles en font partie. Ce qui fait d'elles vraiment des personnes extrêmement, j'allais parler d'extrême vulnérabilité, exposées vraiment à des risques comme les viols et toute forme de violence, effectivement, et voilà, les maladies sexuellement transmissibles, les pandémies comme le coronavirus qu'on est en train de vivre, et puis aussi les épidémies. Donc, c'est les personnes qui n'ont pas de moyens de protection, de moyens matériels, financiers de protection. Donc, elles sont du coup exposées à ces choses. Pour les enfants également qui voyagent avec leurs parents, même s'ils sont avec leurs parents, ils sont privés souvent de l'éducation. Ils vont pas à l'école. Ça, c'est vraiment des risques qui vont vraiment aussi courir. Il y a aussi le trafic et la maltraitance, aussi la traite des enfants. Donc, ça, tout cela sont des risques vraiment auxquels ces couches vulnérables sont exposées. Vous êtes un acteur à la protection des migrants et vous avez beaucoup œuvré sur le terrain. Les gens se connaissent, nous avons vu le résultat. Alors, quelle est votre impression aujourd'hui du projet migrant par rapport à cette initiative d'émission radio pour sensibiliser les potentiels migrants ? Je pense que, voilà, en matière de migration, dans le cadre de la gestion de la migration, l'information et la sensibilisation sont des activités extrêmement importantes parce que ça permet aux migrants de renforcer la résilience des migrants. Ça leur permet vraiment d'éviter beaucoup de risques qu'on vient de citer et auxquels ils peuvent vraiment être exposés au cours de leur parcours. Donc, voilà, je pense que cette émission est une excellente initiative et qui permet d'atténuer de façon très significative, voilà, les souffrances des migrants au cours de leur parcours. Et voilà, je pense que ça, c'est l'objectif, sinon le mandat de tout acteur humanitaire. La plupart des jeunes rêvent d'aller changer leurs conditions de vie dans d'autres pays et aussi optent pour la migration irrégulière. Quels conseils, quelle sensibilisation vous pouvez leur donner en tant qu'acteur ? En tant que, voilà, agent de la Croix-Rouge, ma position s'inscrit dans ce que la Croix-Rouge nous dit en matière de migration. La Croix-Rouge, le mouvement international de la Croix-Rouge et du Croissant-Rouge, de façon générale, n'encourage pas la migration, ne décourage pas. Donc, de façon claire, on dit à personne de partir, on ne dit pas à quelqu'un vraiment de ne pas partir. Notre principe de neutralité et d'impartialité nous impose de respecter le choix de chacun. Donc, le statut du migrant importe peu par rapport à la Croix-Rouge. Nous gérons juste les conséquences humanitaires engendrées par le phénomène. Les migrants, qu'ils soient en partance ou en retour, s'il y a des besoins humanitaires, la Croix-Rouge a le devoir de lui venir en aide. Par ailleurs, et voilà, si le mouvement des personnes est un droit, le respect aussi des lois et des règles en vigueur dans les pays de transit est un devoir aussi pour les hommes. C'est pourquoi nous demandons à ceux qui partent en migration de prendre un certain nombre de mesures. Et la première que je vais citer ici, c'est les mesures liées aux gestes barrières vis-à-vis vraiment de cette pandémie de Covid-19 que nous sommes en train de vivre. La deuxième chose, c'est comment est-ce qu'il faut maintenir le contact avec les membres de leur famille, parce que c'est extrêmement important. Et pour ce faire, nous leur demandons de mémoriser au moins un numéro de téléphone d'un membre de leur famille, au cas où ils venaient de perdre leur téléphone ou les documents dans lesquels ces numéros sont enregistrés, ils peuvent vraiment appeler. La deuxième chose, c'est d'informer toujours leur famille par rapport à leur parcours. Donc, d'un lieu à un autre, il faut toujours informer la famille. La troisième chose, c'est aussi prendre les dispositions pour informer les familles de leurs compagnons de route au cas où il leur arrivait quelque chose. En quatrième point, je voudrais aussi leur demander, à chaque fois qu'ils perdent contact avec leur famille, de voir dans la zone où ils se trouvent le premier bureau de Croix-Rouge qui est là et ils sauront vraiment la réponse à leurs besoins. On pourra les aider à rétablir le contact avec leur famille. Et en dernier lieu, je voudrais vraiment demander, cours de voyage, il faut toujours prendre suffisamment d'eau et se protéger toujours contre la chaleur en période de chaleur. Et si c'est en saison froide, se protéger contre le froid. Ça, c'est vraiment les différents conseils que je voudrais adresser aux migrants. Votre dernier mot ? Bon, c'est un mot de remerciement en votre endroit et aussi un mot d'appel à tous les autres acteurs œuvrant dans le cadre de la migration dans la région de Gao. La Croix-Rouge, voilà, aide les migrants à rétablir le contact avec leurs proches. Donc, tous les migrants qui seront dans ce besoin de rétablissement de contact avec leur famille. Et on lui demande aux partenaires qui interviennent dans le domaine, les autorités, les services techniques, de prendre contact avec le bureau de la Croix-Rouge qui va vraiment les aider à rétablir le contact avec leur famille. Monsieur Sissao, merci. C'est moi qui vous remercie. Madalla, wo ti Makan Bubakar Sissawo kaŋ ga te goy dogo kaŋ se i ga ne Croix-Rouge, nga goyteeri waani-waani kambo kaŋ ga huganda Somogol dira wo da nga alhabaari nda nga senney. War mana nasaara senni nda a toonandi, amma hakiika manti kala faakaara wo kaŋ ga dira. projet migrant nga da hun. Ma projet migrant nga nda konda wey-wey kaŋ ti Croix Rouge yaŋ nda OIM yaŋ nda Maison des Migrants yaŋ nda Diray Ben yaŋ, i ga hanse, i ga goy care bande. Sidi Umar ga hin ka surkumandiyaŋ la borey cindey kaŋ go taray, hala i ma hin ka faham ka boori sanney kaŋ fatta deene boŋo ga tabbatandi. Nga arfey kaŋ a n'i taŋ hayo bande, a bayrandi kaŋ sanda koyrawey kaŋ waani-waani ne Mali borey ga daŋ ka koy i ra, a ga i ra Algérie, a ga i ra Maroc, nda Libye, nda Mauritanie, wala Niger waati fooyaŋ. Donc, i booba no i ga bisa nda Côte d'Ivoire here, wala nda Sénégal here, ka koy fatta nda nangu fo tana here. A ne wo ti fondawey kaŋ somogol diray kay ga doona k'i za. Donc, a ne sanday beerey kaŋ go i se, a manti kala somogol diray kulu boro no kaŋ ga hanse a ga yalaafu. A ga yalaafu za boro no kaŋ i ga hin ka goy dumi meera kulu goy a ga. I ga hin ka daŋ kasu, i ga hin ka a cabe zilla dumi kulu fonda din bande. Ihinkanto ti a ne accident yaŋ ga hin ka candi. Sanda looro yaŋ ma koy kaŋ, wala looro yaŋ ma koy zigi jinay laala yaŋ boŋ, wala boro ganda fondo dumbu kawyaŋ ma koy kaŋ i boŋ g'i da, ize lakkal kaccuyaŋ ma kaŋ i boŋ, i ma hasaraw te i se, wala hala hõ i m'i zay, i ma hin k'i daŋ gaabi goy ra, wala i m'i neera hunday sanda mate kaŋ i ga dabba neere, a ne wo kulu go sanday beerey ra. Waani-waani, a ne wayey nda zankey, wayborey, a ne wiri ceewo kaŋ sanda Irkoy ma nda borey beerandi, i ga hin ka gumi boŋ ka bere i ga, kaŋ se i ga ne les maladies sexuellement transmissibles, boro yaŋ no kaŋ i ga exposer wo-din la. Ihinkanto ti a ne i ga hin ka margand'ey, ka gaabi ka margand'ey, bila nda ngey hundey yadda. I ga hin k'i neera mo boro yaŋ se kaŋ i g'i day-day sanda margayaŋ se. Hõ a ne zankey, hã jina nga ti cawyaŋ jaŋa kaŋ ga duw'ey. I si du cawyaŋ, ngey da mo hala hõ i ga te boro yaŋ kaŋ ga yalaafu, a disi mo i ga hin ka gaabi k'i daŋ soojataray, wala i m'i neere, wala i ma dara ngey borey se, i se k'i kulu ma. A ne lakkalo kaŋ ga no somogol diray koy kulu se, ga ti i jina ti ngey wey, ngey kaŋ go Croix Rouge gande, ngey si ne bora se a ma koy, ngey si ne bora se a ma si koy. Amma wo kaŋ ngey ga wiri bora ga, nga ti ngey ga ba ngey ma bayrandi bora se kaŋ adamizetaray ra, cimi no nga gonda fondo ka dira, ma bay mo koyrawey kaŋ g'i taama ka bisa, ngey da mo gonda sariya yaŋ kaŋ boro ga hima k'i hawgay. Ihinkanto ti, ngey ga ne borey se wiri ci laala kaŋ go no, kaŋ se i ga ne coronavirus, sanda sapawey kaŋ lokotoro hugay nda hukumey na kayandi, kaŋ se i ga ne les mesures barrières, borey m'i beerandi. A ne waati kulu kaŋ boro ga dira, ma bara nda ni hugo borey se alhabar, ni hugo borey ma bara ni se alhabar. Waani-waani, ba gar day lamba fo no, boro fo lamba nga bara ni boŋo ra. A ma si hantum ni gonda, a ma bara ni boŋo ra, kala nangu kaŋ la ni du sanday, i ga hin ka i ca. Da borey kaŋ go ni banda mo, ngey borey, da ngey bay, waati kulu kaŋ sanday duw'ey, a ga hima ma ngey borey ca, ma ne i se sanday duw'ey. Nangu kulu kaŋ la ni go mo, da gar kaŋ sanday beeri du ni, ni nda ni borey si hin ka du care, ni ma laasaabu wala Croix Rouge si batuma ra. Da Croix Rouge go no, ma lamba ka to Croix Rouge do, i ga hin ka ni faaba nda alhaali mo dumey. A ne hari, ma hari boobo za ni bande, wo ti lakkalo, a ne nga ga hanse nga ga projet migrant fondo goy, faajikaara kaŋ i na daŋ nga nda nga care game ra. Hakiika manti kala i si ne boro se a ma koy, i si ne boro se a ma si koy. Kuna henney yaŋ no i ga no sandawey kaŋ go fonda ra ga. Cecero lamba 21 72 95 50, war kaŋ go taray, 21 82 05 50, hala war ma hin ka me daŋ iri faakaara ra. Kanjo kaŋ ga ga dira hõ suba, a manti kala sandawey kaŋ borey ga diyey ngey somogol dirawo da fonda ra, koyrawey kaŋ da i ga bisa hakoy no, ngey kaŋ i ga ba ngey ma koy to ra. Sidi, hala cecero ga hẽ, iri ga ba semeno wo ra, man goyey misa? Alaada ra, iri ga guna jirbi ya bande, ONG yaŋ wala projet yaŋ kaŋ go no soogay se, goy misa ra, iri ga i no soogay se hala i ma hin ka du a ra ngey wano. I jina ti wo kaŋ ga iri kabay cire recrutement no. Canada nga ambassade, nga no mo go no a ga borey faaba WhatsApp tanje. Hõ zaaro WhatsApp a go no a ga dukuri ka boro boobo yaŋ se. I ne ngey gonda bourse d'études yaŋ kaŋ ngey ba ngey n'i no soogay se, kaŋ yaŋ ga ba ngey ma koy tonton ngey bayrawey ga ne din da Canada université wo ra. Wo ti école hugu beero kaŋ go ne din da Canada tanje. A disi me i ne boro fo kulu kaŋ ga ba ma ni maayo hantum, ni ma hantum ngey se numéro kaŋ se i ga ne +1 438 794 85 63. Koyra senni ra, da ni na plus daŋ, ni ma 1 daŋ, ma daŋ 438 794 95 53. Wo ti lamba kiina no kaŋ go WhatsApp boŋ, kaŋ da ni ba nga nda ni ga faajikaaray ma huru kala laara. I ne hala hõ da ni ga ba ka dasu no, wala ni ma ba ma hantum ngey se, ni ma hantum ngey site internet, nga ti cnv-inter.com, postuler.php. I ne wo ti ngey site web. Da ni ga ba ma hantum ngey se ngey mailo boŋ, nga ti info@cnr- www.migrant-inter.com. Ihinkanto manti kala appel à la candidature hala hõ, haya kaŋ ga ti programme de maîtrise et de doctorat. Borey kaŋ ga ba hala hõ ngey ma koy tonton ngey bayrawey ga, kondey go no kaŋ se i ga ne la CEWM. Kaŋ ngey da mo, i ne ngey kala la ngey ga ba ngey ma a daabu ne ka koy le 15 juin. I ne ngey gonda bourse gu nda haya kaŋ ga ti master here, nda bourse hinza haya kaŋ ga koy doctorat here, kaŋ ngey ga ba ngey m'i daŋ borey kabey cire. Iri ga soogay hongandi hala hõ nda ANPE, kaŋ hala hõ nga ka sappa kande haya kaŋ ga ti Somogol diray se, kaŋ ga ye ma Somogol diray soogay faaba nda goy misa nda APEJ, kaŋ ga mo waati kulu i ga borey faaba nda alman kayna hala boro ma hin ka koy kaŋ ka tun ni boŋ se, nda PROCEJ, wo kulu soogay porte yaŋ no kaŋ ga feera soogay se, kala borey ga hin ka koy ngey saayawey guna, wala i ga du goy. Fondo goy, iri ga tammahã kaŋ borey ma i na lambawey sambu. 21 82 50, nga ti sero lamba, 21 82 05 50, ni kaŋ ga boona ma me daŋ iri hõ suba hõ faakaara ra. Sidi, iri ga ba ma Covido fonda ra. Wey kaŋ go no, iri ga ba m'i har iri se. Wirco kaŋ goono ga hew daŋ adduɲɲa kulu gandey ra hõ zaaro, nga se i ga ne coronavirus. Borey jarey ga ne a se Covid-19. A di me projet migrant a na sappa kayandi kaŋ ga daŋ mo waati kulu nga ga borey hongandi. Alhali mo i kaŋ i ne borey m'i te hala borey ma hin ka soola maara, kookari i ma si jirŋa wo din. I jina ti borey ma ni kabey ɲume nda saafu nda hari. Wala da jiizo kaŋ i ga neere pharmacie ra kaŋ se i ga ne le gel hydroalcoolique, wo-din mo daŋ duwa, ma yon ni kabey ga waati kulu kaŋ hari nda saafun si ni koni. I ne danga koto-koto, wala ni ma tissu, ma te sanda ni kabe hankoro gundo ra. Wo kaŋ se i ga ne masque, kaŋ ga niina nda me daabu, nga da mo i ne nangu kulu kaŋ la nga koy, kaŋ la jama go, ma daŋ ni niiney ga, hala nga da mo ma hin ka du ka hallasi haya kaŋ ga ti wirco ra. Mètre 1 alkadar, nga ti jajabo kaŋ i ne a ma huru boro hinka nda care game ra, hala i ma hin ka du ka hallasi wirciizo ra. I ne hala day boro ga maate kaŋ ni gaahamo ga hanse a ga koroŋ, wala hew go ni gandey ra, a ga ni hunsaro taka a ga hanse a ga ciiti, wala ni koto-kota a ga te koto-kota koga kaŋ ga ni farandi, i ne ni ma cindi hugey do ma hunanzam, ma lamba kar kaŋ se i ga ne 36 061, 36 061. Wo ti lamba day say kaŋ da ni na kar, kuru borey yaŋ ga tuuru ma ne i ga ni no hoyray yaŋ kaŋ ga hin ka ni hallasi wirciizo ra. Wo ti coronavirus nga diyawtara kaŋ go no projet migrant tanje kuna henney fonda ra kaŋ i ga doona ka te. Hakiika manti kala borey i ma bay kaŋ wirciizo wo a ma bara no a tabati. A go no a ga borey faatandi, boro fo kulu ga hima ka jabu daŋ nga nda nda care game. Irkoy ma iri hallasi a ra, nga kaŋ ti hinko, gaabiko. Amin. 21 82 50, 21 82 05 50. Madalla. Da ni na kar kulu, inshallahu do, nga me daŋ iri faakaara. Iri ga di kaŋ hõ, Sidi, projet migrant, alaada ra nga da boro yaŋ no a n'i sambu. Kaŋ se i ga ne des conseillers en migration. Kaŋ yaŋ g'i goyo kaŋ i ga te manti kala ngey ma borey kuna henney. Kuna henney yaŋo mo kaŋ i ga te, i ma te ka simba hakoy, hayey kaŋ ga te sandawey kaŋ borey ga hin k'i kubay. Lawra wo kaŋ i ga boona ka dira kaŋ ti Somogol dirawo. I na lamba yaŋ no, i go no i ga goy yaŋ dirandi, kaŋ ga kate zaari kulu, dimma kulu kaŋ gonda boro ce, ma hin ka du boro din da a ma faaji kaani. Sidi, miso wo iri fahamandi nda goyo taka kaŋ da a ga te. Desay projet migrant, ay ne konday no kaŋ ga wo waani-waani alhabar nda kuna henney fonda ra ga dira. A di cime fondo kulu kaŋ ga boro no alhabar care-caranta. Assalaamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Nda baani, bismillah. Faaji kaara ga te faaji kaara kaŋ borey ga hanse ka lakkal daŋ a si gaabo. Ay ga desay sanney kaŋ sohõ da a go no a ga émission wo présenter. Ay ga ba ay ma ay niyo daŋ faaji kaara ra. Bismillah. Hala sohõ ay ga ne war se war ma du courage ka continuer nda politique kaŋ war ga te CDC nda Irkoy ra borey se hala i ma hin ka ngey boŋ solo, ka ngey boŋ ka Somogol diray ra. Waani waani iri soobay da kaŋ sohõ tullo, goy jaŋay nda kaŋ kabe si hayo kulu nda taley ga hanse ka bara ngey ma koy avancer hari. Zama sandayey kaŋ ga i ga boobo. Iri wo iri mana koy, amma boro yaŋ no ga salaŋ iri se kaŋ yaŋ koy. Ay wo, ay di boro kaŋ ne kaŋ nangu i to laarabey koyrawey ra. Sanda kaŋ ngey ga diya ra. Ngey hun da ngey no ngey boŋ wala ngey wey adamayze yaŋ ti ngey wala alman yaŋ ti ngey. Allahu akbar. Zama nangu kaŋ la adamayze kaŋ ni cine no hundi gaara, hundi gana kuri gaara, kuri go a ra. Ma yadda ka ka kayandi wayno konna ra. Ma ka hasay a boŋ da boro hinga shalfa kaŋ da ga ba. Kala i ma ni zankey no farowyaŋ, i ma koy kay aru beeri yaŋ, baaba yaŋ go hugu baaba yaŋ boŋ. Wo kaŋ bora ga ba nga no a ga a te no. Hugu baaba kaŋ go nga hugo ra, ma fatta hugo ra, ma nga ma ga haya ceeci. Da a koy nango din laamo kaŋ a bara ma te bannya. Afo no go no kaŋ i ma koy i m'i goyandi, i si i bana. May da a ga koy ceeci? May ti bora kaŋ da a ga koy nga ga koy ceeci? A si faala. Wo se borey ma hanse ka lakkal. Ay ga hanse ka war fondo goy. Iri ga hanse, iri ga fondo goy ni hunday. Iri ga ni fondo goy. Amin ya Rabbi. Albarka da mana. Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum assalam. Fondo goy, wallahi bara iri du lakkal beeri yaŋ kaŋ na iri daŋ iri se hayo bande, zama ni tabbatandi kaŋ mana koy, ma boro yaŋ ka koy i di, ngey ka ka deede ma ne. Nga ka to ni da hõ, ma ni wano kaŋ maara ma toonandi iri nda iri hangasiney kaŋ go tara ra do. Hala i ma hin ka bay kaŋ misey wey kaŋ iri ga boona iri ma dira ce fooyaŋ, sanday beeri yaŋ iri ga i kubay a ra. Day say da ni na hanga jare nga arfay se, wo ti bora kaŋ jeeja mo nga se, a ga a feeri, a ga tonton boŋo ga. Sanday beeri. Sanday beeri no ya, sanday beeri no. Boro ma tun ni baaba izey game ra, ma ku faati ya da hari kaŋ ga te gangani kwaaray ra. A dabbo wey go no, hoogo wey go no, ngey se nga te ba. Wallahi. Ne ra himay, i si ka bara nda ni alhabar. I si du ba ni buka, sohõ kaŋ i ma ne ngey ma koy a sutura nda taka henna. Irkoy ma miso moorandi iri nda iri hangasiney kulu, ya Rabbi, iri ma du lakkal, iri ma fondo henna sambu, kaŋ ga kate iri mo moora sanda way-way kaŋ ga te ni di anduɲɲa kanje taaca kulu boŋ. Waani waani Somogol dirawo nga fonda ra. Sidi, hala sisiro ga yaabi, iri ga hongandi 21, 82, 50. 21 82 05 50. 21 82 05 50. Madalla, boro kaŋ da ce kulu, inshallahu, iri ga me daŋ faakaara ra. Ay na hari ka bisa, Sidi. Naam. Projet migrant, a gonda lakkal beeri. Nga ma gaakasinay te kuna henney yaŋ da alhabar nooyaŋ fonda ra, hari kaŋ ga te iri ra himay se. Fondo yaŋ go no kaŋ i n'i sambu, kaŋ da misey din i ga hin ka dira. Sidi, i hongandi iri se afooyaŋ no. Fondo wey day ti sanda fondo wey kulu kaŋ borey g'i suuba waani-waani ka du alhabar adduɲɲa kanjey bande, wey din kulu meyey ga projet migrant kay, hala ngey ma borey no kuna henney, hari kaŋ ga te Somogol diray fonda ra. I jina manti kala page Facebook. Page Facebook wo, kaŋ iri na feeri haya kulu kaŋ ga ti alhaadimo kaŋ iri ga te goy ra, faaji kaaray kaŋ ga te goy ra, nda émission wo da. Salaamu alaykum. Wa alaykum assalam. Faakaara, a go 5 sur 5. Ayyo. Fondo goy. Wo kaŋ borey ma faham a se. Hari kulu kaŋ i ne ma ne nda ni na te a ga ni hundo wo sauver. Ma te. Ko beeri. Ay ne, Alhaji. Ay? Faakaara kaŋ iri go, a manti kala Somogol dira nda nga bay. Ay go? Ayyo, sandawey kaŋ borey ga diyey, fondawey kaŋ da i ga bisa ha koy, nongey kaŋ da i ga ba ngey ma koy ra, nga ti faakaara kaŋ iri go hõ. Wo-din no iri ga boona borey ma iri no ngey lakkaley a ga, zama konday no kaŋ se i ga ne projet migrant kaŋ ga huzumo kulu manti kala nga ma borey kuna henney sandawey din ga borey ma hin ka faham kaŋ, ka bay kaŋ naarumo din kaŋ ngey ga huru kaŋ ti Somogol dira, ngey ga hin ka sanday yaŋ kubay a ra. Amma i si ne bora se ma koy, i si ne bora se ma si koy, zama a si se fonda ra. I ma boro kuna henney. Ni tenjo ra Basaaro, man kuna henna kaŋ ga te koyrayzey se, hala i ma hin ka faham kaŋ miso din sanday go ngey se a ra. Wo kaŋ ay ga hala manti kala Irkoy ma iri nd'ey fahamandi. Amin, ya Rabbi. Amin, amin, amin. Adamayze si ŋwa hala ma ni deeno ŋwa. Allahu akbar. Allahu akbar. Somogol diray. A manti hari kaŋ ga te. Boro si ne ni ma koy haya wiri. Kaŋ hune yaŋ nda senga wiri. Ma ka ka ni hundo daŋ risque ra. Iri haya wo nda ni du a ma kaana senga wiri. Ay ga wiri a garmey ga. Ay ga wiri ay waymey ga. I ma fanda Somogol diray. Boro si ŋwa hala ma ni deeno ŋwa. Fondo goy. Irkoy subhanahu wa taala ma iri nd'ey fahamandi. Amin, ya Rabbi. Amin, amin. Somogol diray manti kala ihinka kusu no. Illa ma bu wala ma huna. May boobo ma bu. Donc wo sinda nafu. Koy ni laabo biibi. Koy ni faaro beeri. Koy ni jardin haŋandi. A ba ma mursu ma dere. Ni ala alay ga kunfa ni ra. I si bay hay lakka ni ŋa, kooro ka ni ŋa. Wo nafa kulu si a. Masha Allah. Ihinkanto da ti ni nda ni hundo daŋ ma ciiti. Ayyo, wo te lakkal kaŋ caaka nga hin toonandi wa. Fondo goy, ni maa wo? Ay maa wo manti kala Hamadu Jallo kaŋ ga war ce ka wunga beero zinda. Albarka, albarka nda ni, nasaarey ma ne contribution, ni gaakasina kaŋ na te iri faakaara ra hõ suba. Sidi. Naam. Iri ga ye ka te hugo gundo ra. Zama alwaato a hanse a koy, a nin naŋ boyra ga hanse a kan. Amma waato dira ka iri naŋ, sesero go no a ga ye ka ɲuuti, iri ga tammahã boro kura no kaŋ iri ga sambu. Hala iri ga ka ka iri faakaara gambey ma ɲe daabu. Salaamu alaykum. Allo, salaamu alaykum. Wa alaykum assalam. War ga saabu. Nda baani, bismillah. Alassane Yattara Kateram kar. Ye ka ba da ka sallam war ga Yakuba. Nata. O faakaara a ga boori, a ga boori, ka ba da ka sallam war ga wallahi. Fondo goy Alassane, fondo goy Alassane. Desay, page Facebook wo duma ga, a go no wo kaŋ se i ga ne site web. Site web wo www.themigrantproject.org. Nga mo kanje beeri no kaŋ iri na feeri hala borey ma hin ka du alhabar care-caranta. Kaŋ iri na hay desay ka za Bamako, Gawo, hala ka furo Menaka ga, iri na boro yaŋ kayandi kaŋ iri n'i no sasari, kaŋ sasaro ka za subbaaho guuru 6, hala ka furo cijino guuru 6, sasaro ga koy. Waati fo kulu kaŋ ni ka desay, i ga tuuru ma ne, i ga ni no alhabar care-caranta. Ba day nin k'i bippe, desay i ga ni ca, i ga ni no alhabaro kaŋ ga ba ma maara. Ihinkanto ti desay, numéro wo kulu kaŋ iri ga i no, lambey wo, i kulu si kara WhatsApp wo boŋ beene. Donc, damban ga hantum bora se, nin da a ga hoy, wala war ga hanna, war ga hantum care se, a ga ni hoyray nda taka kaŋ da a ga hima beeray nda alkaraama ra. Desay ne ga wo tanje, 78, 11, 92, 68, wala hala hõ ma kar, 79, yaadin da 3, 23, 64, wala 65, 50, 31, 66, da Menaka nango ni ma kar 73, 16, 11, 55, wala ma kar 92, 57, 82, yaadin da 8, wala hala hõ ma kar 77, 78, 21, 64. Da Bamako nango, ni ma kar 73, 33, 18, 57, wala hala hõ ma kar 79, 32, 49, 39, wala 92, 57, 74, 74. Wo ti lambo wey kaŋ projet migrant n'i feeri, hala borey ma hin ka du alhabar care-caranta ka za subbaaho guuru 8, hala ka furo cijino guuru 6 ga. Wo ti lambo wey kaŋ ma ye ga feera waati fo kulu kaŋ boro ba. Inshallah, Irkoy subhanahu wa taala ma i ka kaŋ. Amin. Borey kaŋ ga ma haŋawey ra, borey kaŋ yadda tangamo kaŋ la war ga bara, kaŋ ti Somogol dirawo. Sidi. Naam. Faakaara go ma koy nga felfello ga. Iri ga Irkoy fondo goy, kaŋ na iri no waato, hala iri ma hin ka boyra wo dirandi, hala iri ma hin ka iri arrahimey no lakkal hari kaŋ ga te misey ga kaŋ ga dira Somogol dira fonda ra. Hõ, waato a go no a koy sohõ. Menaka tanje, iri ga duwandi ne Dimora radio, kaŋ se i ga ne radio Adar Menaka. Nga no ma faakaara wo bisandi nga da waati kulu kaŋ a bisa ne ga kulu. Alhamisa cigi no, ngey da i ga taŋ ne din da tanje. Iri ga hansa, iri ga Menaka hanga jarkey mo, iri ga albarka beeri daŋ i se. Sidi, hõ faakaara, man wo kaŋ daŋ ga ben? Wo kaŋ day ga ben waati kulu desay kurmari ra lakkal follokoŋ. Nga ti ay si ka ka hakuru hari kaŋ iri hanga jarkey mana timmandi. Adamnayze, ni si di nuuna kaŋ ga boro ton, ma ni kabo daŋ a ra. A ga candi. Tinay mo kaŋ boŋ ga hina, za mo diya, a ga a bay. Adamnayze, nango kaŋ la nga du ni dalafa, nga gonda ni borcinitara, nga du ni alhorma, borey ga ni beerandi, a ba nangu kaŋ la nga du miliyar, i ga ni kaynandi, i ga ni jaasandi, i ga ni te sanda boro kaŋ manti boro cine. Hadiisi me Irkoy subhanahu wa taala ma iri no lakkal, a ma iri no fahamay, a ma boro fo kulu no wo kaŋ la nga huna nga sutura. Hansay ga bora kulu fo, Menaka tanje radio Adar, ay ga hansay g'i fo, ay ga albarka daŋ i se. Fondo goy wo ti Sidi Umar kaŋ ga te projet migrant nga goy teeri. Iri ga hansa, iri ga war fondo goy za Gaawo hala Menaka tanje, zama Gaawo nda Menaka nga no i na care-care hala faakaara wo a ma hin ka dira a ra. Iri ga hanse iri ga hanga jarkey kulu taalahu fondo goy. Borey kaŋ na faakaara dirandi, Sidi Umar kaŋ ga te projet migrant nga goy teeri, nda a gay hunday Yakuba Dikko. Iri ga war fondo goy, iri ga albarka beeri daŋ war se.